ndi konzekeretsa Kuyambirira nipeleke ulemu kwa State President Bwana Lazarus Makanza Chakwera mnachile ulemu wanu komanso nipeleke ulemu kwa mayafu lino Madam Monica Chakwera mnachile ulemu wanu nipeleke ulemu kwa Vice President lero lino kuno taona ngati ndikuyamba kuona mnachile ulemu wanu mwapadera ndipeleke ulemu wanduna zonse zaboma mosokozedwa nda spika ndaona pompano akutani hala pamodzi nduna zonse mnanje ulemu wanu ndiperekenso ulemu kwa ine achemwambo uno anzathu akumbirani lero mwatichitisa kuti tikumane pano pakhale mwambo umenewu mnanje ulemu wanu ndiperekenso ulemu kwa maimpizi athu maiona kondewere kumawa kunaona somambala kayalipo mnanje ulemu wanu mwapadera ndipereke ulemu kwa atisi apa Baraka pamodzi ndi staff yani onse mnanje ulemu wanu ndiperekenso ulemu kwa akama Chief Kawinga Kaduya tikuthokozeni kwambiri kuti mwabwera kuzatilemekeza mnanje ulemu wanu ndiperekenso ulemu kwa Original Chairman amene muli wonako mtandama mnanje ulemu wanu bwana wanga mundilole munthawi inoyo choyambirira ndikuthokozeni kwambiri chithokozo changa chikubwera motere kuti kwa ife anthu aku Baraka tachiona kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali mwambo umenewu kuchitira kuno ku Baraka pamakoma 28 lero mwambo uli kuchitikira kuno kwa ife ndi odala komanso ndi osangalala bwana bungwe limeneli kwa ife taona kuti likutithandiza limalingana ndi mawu anu mmene mumakulira kuti cholinga chanu ndichofuna kusinditsa munthu kumchosa pamene anali kumusiya pena pacha lero bungwe la NIPI likuchititsa kuti tikatenga ngongole tikugwiritsa ntchito bwino ikutisinditsa pa umoyo wathu bwana lonjezo lanu likukwanitsidwa komanso bwana President titokoze bungwe limeneli waona kuti kuno mavuto amadzi amativutirabe bungwe limeneli latithandiza mijigo yokwanira 10 kusonyeza kuti zabwino zimene zikuchitika kudera kuno nawonso akuziona kuti nzothekera kuthandizira pa ntchito ya chitukuko kwa ifenso tikunyadira bwana President ngati ife mafumu bungwe limeneli likamagwira ntchito chonchi cholinga chathu ndi chakuti tonse mafumu pamodzi ndi abungwewa tizagwirira ntchito limodzi poonetsetsa kuti munthu amene akutenga ngongole abweze mu chilungamo chifukwa pali anthu ena amene zimakomera akamatenga koma pobweza zimakhala mavuto ndiye tizaonetsetsa kuti ngongole imeneyi ikubwezedwa mu chilungamo bwana wanga icho chinali chithokozo chimene ndafuna kuthokoza komanso ndinene izi bwana kuno chitukuko mukutipasa bwana pali zitukuko zambirimbiri zimene tili nazo kuno za masukulu tinali kumusiku kumene mwatibwerezazo chitsogoleri wanu bwana kwa ife tili anthu onyadira ndikuthokoza kwambiri pempho lathu ndingodusamo ndikhulupirira kuti sila chilendoyi anthu ati akakhala chonchi amakhala onse anthu kuthekera kuti alankhule koma amaona kuti ayi tasogoza awo atilankhulira nkhani yake ndi ya njala nkhani ya njala ikusauza dziko lino ikusauza dera lino koma sikuti ndi vuto la ino ayi koma tiyeni timuyang'ane Mulungu ndi kusinda kwa nyengo
Ndiye ifeyo timati palibe kwina kumene tingalilire, kolilira ndi kwa inu. Komanso tikuthokozeni kuti chaka chatha m'mavuto omwewa munatithandiza, anthu analandira chimanga mpaka ena tinalandira ndalama kuchokera mu programu yomweyi. Nkhani ina bwana, tikupempheni pa kuno kubalaka poyamba inali kasupe, ndiye unadulidwa kukhala boma paloka Balaka district, koma Balaka imene itu ilibe chipatala chachikulu. Pempho lathu kuti naona chipatala chimene unamangisa ku Palombe chimene chitakhala kuno kubalaka bwana, ifezo tizakhala onyadira. Bwana wanga ndilankhule izi, pamene anzathu anive akupanga izi za programu iyi pamafunika chitetezo chikhale chokwanira. Pa Balaka pathupa anzathu achitetezo alibe mayendedwe okwanira. Galimoto imene ikugwira ntchito ndi imodzi. Ndiye timakhala ndi nkhawa kuti kodi zitachitika kwa Nkaya, zitachitika kwa Kachenga, apolisi galimoto imodzi azayenda bwanji. Pempho lathu ngati kuli kotheka tithandizeni mayendedwe anzathu apolisiwa. Komanso amenewa ambiwa kukhala mmalendi itu, ndiye tikayimbira foni usiku amapezeka kuti mwina foni yawo yazima, pena azatha kupezeka kuti alephera mayendedwe. Tithokoze muchitukuko chomwechi pa chipatala cha pa Balaka ichi pamangidwa zitukuko zambiri. Masaidi odi kulibe ujeni odi ya ujeni ya TB, komanso kuli guardian shelter, zonsezo zabwera mu usogoleri wanu. Kwa ife tikuona zipaso zake zikutuluka, tisanene kuti ntchito si ikugwirika, ikugwirika. Tikuthokozeni. Gawo lomaliza ndilakuti bwana, tikupempheni ngati kuli kotheka mmene mukuchitira mwinamu mutatikwezera mafumu enawa kuti mwina chitukukochi chizikhala cholandana. Ine ndamemwa ndionane kodi weka zomazipembera umazipembera kuti nanenso kanjo ntacho sako ziko mukombi ndi mawu amene wa bwana wanga. Zikomo kwambiri amfumu, zikomo kwambiri, tathokoza kutilandira kumeneko kufotokozako zina mwa zokhudza ndi ngongole imeneyi yani kuti yapindulira bwanji iwo kudera kwawo, komanso ngati dziko chifukwa chani tikuyenera kulimbikitsa ngongole imeneyi kuti ifikire wina aliyense kunjako amene ali ndi loto limenelo, gawo limenelo lofuna kutukula moyo wake kudzera ku bizinesi. Nkhani imeneyo ndithu yosangalatsa kwambiri. Tathokoza amfumu Gogo Tiyensamala, zikomo kwambiri. Padakali pano olemekezeka president kupitirira ndi programu ndi zoyankhula. Pano pali olemekezeka Betha Ndebere, iwowa ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo wa Balaka West constituency, kuti nawonso atiyankhule komanso kufotokoza za chimwemwe chawo pa chochitika cha tsiku la lero. Zikomo kwambiri president. Zikomo kwambiri. Ndipereke ulemu kwa president athu a dziko lino la Malawi, Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Ulemu kwa Madam Your Excellency Madam Monica Chakwera.